Alright, welcome to day 2. We're dropping the buggy Amalinda. And well, I'm sure you already know that Sialwa. Yesterday I almost got arrested. First things first. Yo, sana. Celebrity. Kutheni ngijongisa nina? Ngela ka TikTok. Hayi. Hamba ngazinye likes eziphezulu. Otherwise, clear my friend. Shabo njani? Nami. Yeah, ucwecwe. Hamba ngayini. Si mazambini. Hayi mazambini. Yimadoda masijolise ke sibheke apho kufele khona etoll. Yazi baqandaba emva kwale truck. I'm always thinking, hey matunini subona. Well, if you've driven Eastern Cape, you'll know you face these obstacles on the way, which I find cute. You understand? Sorry guys, ngicela ukubuza zithi story seziflex. Impendulo ndawuyimamela apha eradweni masambeni bethuna 5 hours later ndiyafika. Yo. Wabhaca ndisemount. Uyabona uba ndizilibele uba ndiyaziwa ndihamba ukuqhela ndihamba nje yemadoda ndiyayifuna ke uba niyazi into yobana mna ndiyalithanda iphondo leMpuma Koloni. Sidlula apha kwaBhaca sibheka kapha eMount Ayleaf kulapho ke akhulele khona umama kaCwecwe noCwecwe. Masiyeni madoda sihambe sibuza kapha endleleni nankulo mfo. Masike sisabele ndicinga uba sesisondele ke ngoku kulapho sifikelele okanye kulapho sibhalele khona okwenjenje. Ndiyambuza ke into yokubana mfowethu ilali le mhlawumbe ke mandinganixelele for safety reasons, where is the actual lali that we're looking for? Umkhondo ke usiphose apha and we were about to drive for about 1 hour 30 minutes on gravel road to get to ilali apho mama kaCwecwe akhulele khona, abazali bakhe bakuyo kwaye uCwecwe yena self bekhulele kuyo. Masambeni. Ndiyabawela uthetha ngumzimvubulo masipala useMount Ayleaf. Hayi noko ayigxekekanga nantsika indlela. Malfredzolo district noba ngumzimvubulo masipala. Ndiyafuna utsho on record ngicela ubabonise nendlela into yokubana indlela yona ayigxekekanga to be honest with you. Delay khona apho siya khona but noko asikabi namakhenkce betheni. Noko indlela yona ayigxekekanga mama. Masibulele iyavakala. Yabona bazingathi bazinto yabo la direction abe eyazi lesene. Nantsika molweni njani ndikhona hey kusemhlotsheni apha na awuyazi fani yakwamtshizana okay Pepe, khangixelele. Ubuke wayiva laa nto kaCwecwe? Ndiyawazi. Awumazi mama kaCwecwe wayehlala phi? Ndiyawazi phangishe. Sitelo lo mzi. Ondani? Mamela chomi yam. Ngubani omaziyo like wayichomi yakhe? Akho mama omaziyo wayichomi yakhe? Papa mna kuna-RDP khona. Uye mntu oqhela xa ebuyile umuntu ayekuye. Xa ebuyile umama kaCwecwe ayekuye. Yo. mama unechomi ngomakhulu. Hayi Kungakhona lokhu uye umntana. umakhulu apha Okay. Ewe. Zenje angavuma ubizwa okanye yithi khona abantu abambuzayo. Mhlawumbe angazi. Asingene mfethu. It's the best ungena.
apho ngiphandle anzele nento nakulayitile pha kupha Kumphi? yangumzi umkhulu nga Unegaraji. Lo layita kancinci. nangu Pink, nakhe. Unezinto zininzi nezilayiti ezibani. Yeah, nakhe. Hayi ke sifikile apha khulele khona mamakacwe. And ke ngokubalekile kubana siyazi bana kuzawuthwane. Sentsho kuzawuthwane. We just wanna know. Izazibonakala izincoko zamatjani thina singabaphandi. Sifuna uyazi bana what's what. The aesthetic, the environment. Nefoto. Unolali wekungai. That beautiful portrait that I've been talking about. I think it's the one. Umxelela bana how to fix Okay. in my outfit. That portrait is gonna be very important. If it kanye yina. Leave it. All right, guys. Sise Mount Mount Alief between Mount Alief. Between Mount Alief and between Mount Friend Mount Alief. That's where we are. We're still on #justice. Mkhochi. We're trying to find out into yokubana kubani lo sisi sithetha ngaye apha sentsho ukhulele phi ukhule nobani sithini story sakhe you understand. We're doing the groundwork. We just want to get to understand into yokubana sidilishana nobani apha. Silindele ke ngoku umuntu okhule naye ongumhlobo wakhe nozawuthi asixelele Vetshe. Is that the right? Yeah. Ozawusinika intsingiselo, ozawusinika umnombo, ibali. Masithembe ke kuba simazi. Masithembe sicross fingers ndoba uzawuvuma uthetha nathi. Otherwise, this by the way behind me is Umzimvubu River. I think this is Umzimvubu River. It should be famous. You should know it. Ithiywe umasipala walapha. Uthiywe local municipality yalapha. Ithiywe under this river. So umama kalicwecela ngoka-94. Hayi man, ngoka-94? Ndithi ngusisi omdala ke mna. Hayi ka-94 thanda. Hayi boyintanga yethu mostly. Umde. Aya unina ke lo nje. Unina wakhe ke. Lo uvele wathatha yena straight. Utata ungaka. Okay. Ithani mnyama. Okay. Ewe. Okay. Oh, so intombi lena yona umama kalicwecwe. Ikhule njani awukhustona into yaziyo ngaye? Hayi. Mina kaloku bekhula ndimbhekile pha umama wakhe bese eseke emthathweni pha. Ebe umntwana nje ubufunde lapha wade wakhamba wozifundela koma high school. Azandi ke ndive nto Nkosi yami ngabantu yaqoka. Zanga ngaphandle bake ezinye izinto kaloku noba ziyenzeka. Umuntu uyakwazi ukwembathisa into yomntana wakhe angayibeki phezulu kwesiqongo uba mayivuwe noma ngoba akazi uchola nto ngalonto uzawuchola ukuhlekwa masiye sitsho. Hayi ayezandive nto she. So ukhulele apha waze wagqiba nesikolo wahamba ke ngoku. Uye wofunda apha andizazi lezikolo ewazifunda uthande. Umntu aba eyofunda high school okanye besise primary ngoba hlala besalapha emsho uthe ubapase ugrade 7 ngongena ke high school ke wapasa ugrade 12 wakhe wemka ke ngokumphelo wemka ke wemkumphelo ngani ubona ke holdiki manje simbona nje ngama holdiki babana uthi ungazi noba ufundaphi hayi ndangazi kodwa ngathi wakwafunda ngakulamacala nga noba kebhayi noba ke kutonto kwala macala umuntu ibhayi kweza ndawo ezingapha nje bantu le ndiyacinga umama uthetha ngomtshato kabani utshatile umthandekile utshatile uthandekile notata womntana lo ewe nje ndithi kwakuza ke mna ke ingathi khona into ngathi umtshato kathandekile yena hayi semhle umtshato umntana ngwalapha emtshatweni ewe
lo osathiwa osakhona lona yena ongaka lo intombazana unoyise wakhe uye emtshatweni eyongena sehlele nentombazana lowana ngathi inkwenkwe ngandambona naye inxithiswa amabhuluku lomncinci so besho ucocwe ngondlela wakhe lo umtshato hayi futhi andishona pha eseni kwisenemu umdudi ke ifani kathandekile yakubo okay kube mzale engekho mtshatweni noma umdudi lena kandiyazi yala emtshatweni kwinkwenkwe encinci esaphatha so uTarimntana yena usekhona kwalapha elaleni awumazi utata walo mdala untombi hayi asowalapha ndimazi uba owaphi noma owanga naye andimazi noba owangapho khona umfazi wayeke wasebenza pha wathi waye naye wayekhathe lo mntwana andazi ke noba wayenzela into kubo wangathi wayewenzelwa into kubo wathanda ukuthi qele laa noba kusebhayi noba kusemonti kwalapha lo mama lo hayi asowala hayi nditsho lona bekhe wayokwenza into lo ekhapha umntwana ucwecwe hayi asowalapha wayeze ngokusebenza asowalapha wayeze ngokusebenza okay noko siyabulela mama ngoku nina nithunywa ubani la nizenzani apha hayi wethu mama uyazi xa uyifunayo into soze ungayifumani uyaqonda uye uve nalapha ebantwini ba-athi umntu efonele lo mntana ngowaphi kuthi hayi ngokucindane iba njalo so sina sisuke emonti saqonda siyayazi uba kuthiwa kowabo kubetween amount elive nemount free uyaqonda kwilali ethi emhlotsheni bendifuna ubuza lo mbuzo ubana nive nini nale nto sentsho le nto yenzekayo khona into eniyaziyo le kacwecwe siyive pha le mini kanye indibona uba yayiqala ukuba khona sade sabona uthandekile ethetha pha eTV ethetha pha kwazothi emveni ke ngoku kwazothiwa nangelimele emotweni ewe ebezawuthini ebeya kwintontontona ndazi beya kuloo nto ke ezahlangana nale nto yalo mntwana wafumana ke loo ngozi uba kwaba ingozi kodwa wayesemotweni masiyive apha besingayazi thina ingaziwa ke enye nenye ingaziwa uye yingako ndithi ke nguna ke kaloku ngento ekwenzekela kwakho uyayuzixelela uba ufihlwa nditsho ubuqasiwe umntwana umuntu angafuni ukuthi umntana akhe usephangela uzawubulawa usephangela umuntu asoloko ethe umntana makakafumani nawubona ngezenzo uba hayi ke noku umntwana ngokucaba kwendaweni sento yoba nayo ke ndiyakacocwa akho nto endiyazi kakhulu ngaye kona ubehlala nalo mama apha lo ebemgcina ewe nomnye khona omnye oyinkwenkwe ke okadade wabo udade bonakacwe okadade bothandekile bebekhula bobabini apha ndiyaqonda uba waba nesiyalo nje nalo mntwana uba amke ke ucwecwa ufunda ayohlala le nomamakhe wasala le nkwenkwe iyodwa ke bekhe wangahlali nomamakhe bekhulela apha ekhaya hayi bekhulela apha ucwecwa wazohlala nomamakhe ngoku setshatile ewe uthe uba ngokwatshate ke ngokwahlala nomamakhe utshate ngobonyaka hayi ngathi into yangoku hayi akudalanga inoba utshata ngoku ucwecwe sehleli mhlawumbi efunda ufanele ufunda ku-grade bana 2 okanye grade 1 ewe apho hayi indalanga le nto yabo qha uvele watshetsha wamlamisa esemncinci kwacwecwelo ewe hayi kanti uzawutshatwa ke lawo hayi ayikho into endiyaziyo enye nkosi yam bantabam ndimazi efunde egrade epreschool wahamba ke lo mama
wamthatha ke ngokuthandekile umntwanakhe lona wekadade bothandekile ukhona pha kumkhulu kakade ibona ngathi sisayibukele le nto asikayifumanisi uba kwenzeka ntoni kanye ubunyani bale nto yonke le nto ithethwayo phaa apha eTV-ni ewe ngale nto bungakanani xa nijongile nina niyibona njani yonke le nto nitsho nisola bani nicinga ntoni nje hayi iyasethusa mntanam le nto ngoba kaloku thina siva sekuthiwa nangumntwana senzakelisiwe nangoba abantu bethi kusekuthiwa akanacala kuthiwe phaa kuthiwe nanene phaa kuthiwe hayi akakayitshwanga kubonakala oogqirha babona into bendiyiva izolo nanobanta hayi kwenzeka ntoni kanye hayi ke ingcali ke ngondaxakeke xa sibhidwana ngabo uyayazi uba kukho khe wathi umama womntana lo uba ingathi kanti uyaphosisa ebemzonda ngani ke umntu lo wacingela uba nguye ubemzonda ngani umntu ngoba kaloku le nto yaye yavakala uba into kuthi phaa esikolweni kwathiwa phaa esikolweni kangaba ukhona umntwana wala okasisi wam ofunda kwesaa sikolo wathi nakuzavula isikolo wathi thixo umntana ufunda kwesaa sikolo umzukulwanam azi uba sizawukhululeka kanjani akhona umntu angamtshintsha angumfundisa kwesinye isikolo etsho kangolo hlobo sentetha uba hayi bantu abama ndiyazi mna ndethukile bendiyiva izolo hayi ayisazeki ngoku nabogqirha none kodwa bezile kuqala bathi oogqirha ngosephila yazeka ngoku hayi ngahle kusebenza imali ewe kaloku andithi ugqirha unguntoni akho nto angayenzi ngekho imali negqwetha like lithi ebulewe nguwe libe selithi hayi ngeke agqwethe le nto ikelibali ngoba ufuna ntoni imali ungayithini ke ngoloo nto yemntana hayi kodwa noko hayi masibulele mama masibulele kakhulu abantu abam hayi ke ndive ndabona imbali endingayazi kodwa ke senditshela uba abantu abanihambe nazo ukuthi hayi ke njengoba nithi nani ke nathi ukuthi uba kodwa emhlotyeni nyhani umgwala kukhonjwa ngapha apha ebehlala khona negama ingocwecwe likhona igama lakhe qha benqena umntana akavele ngubani igama lakhe hayi ke lona igama lomntana andivumelekanga ngokusemthethweni into yokubana ndilipapashe madoda lakhe ke le ewe nala besimbiza cwecwe okay ngenxa yale apha elalini ubiza cwecwe nam ndiye ndafumana ngoba kaloku umakhulu ebemgcina uhlele embiza cwecwe ewe wayevele wewucwecwe ndathi ndabuza uba yintoni edala uba kuthiwe mcwecwe kodwa olicwecwe wena mntana mna ndingugcwanini umiya hayi ke bakhona apho mamiya sinini noba ndingalala ndingafana endawo lala lapho obukhelwanini nawupha endleleni zenaku kwamamiya kude ke kude khona nomzi ke wesibongo uma kwamiya straight aba ngoma hayi yo sibakhulu hayi bakhona mamiya la bakhona hayi konke ukhupha ukuya le ngaphezulu bakhona omiya asicele khange ube nento ezifani into ibe right isikolo njengoba sipha uyayintela kona njengoba siphaya isikolo amathiwanani uhlala ofisi zakhe zipha and naxa sezimeetings nestaff uhleli phaa akafana kwaba banintsi abanye bakudele and banee-female teachers zodwa kube khona usecurity egethini kube khona ii-taxi drivers zima ngaphandle njengoba kubiyiwe
azingeni nomndeni bantwana akusuba kuphuma isikole kube khona security egeyithini bekhona ititshala egeyithini ngokokwazi kwami hayi andinazi ukuthi yena uyenza kanjani kodwa nje ndimazi yena engazi engumuntu akafani nje abonakali kwaphaya ngoba i-meetings zakhe uyababiza bekulo kwesikoleni esisikhulu uthe sizincinci sine-female teachers zodwa sine-female teachers zodwa akana office phaa kwesi sikhulu isikolo akana office sorry phaa foundation phase part-timer no-HOD wakhe so andiyazi ukuba yenzeke kanjani eyenzekile and ngokwebhilifi yami andimazi kodwa yena uzazile enhliziyweni yakhe ngokwebhilifi yami andiqondi nokuyamazi lo mntwana kaMswiti andazi kodwa yena obuyamazi mhlawumbi uvele wathi makakhethelwe kwathi ingathandani but it's strange country it the politicians I'm sorry uba ndishule ngoba kaloku i-politician ithi kwenzeka le nto masigqumeni ayikhange investigate uyayibona masigqumeni uqaliswe ngokuhlala and ke ngoku le nto apho yabambi khona kakhulu asithi into ayenzeki asiyazi uba yenzeki and umntwana uthathe some days emanisiye esikolweni ingafuni nale ingakhange ibonakale but after some days ukuthi umntwana uyithiyo kodwa imanisize esikolweni and nalo mntwana lenansika le transport sometimes ihamba netitshala zaza lapho unless kukhona umntwana oshiyekile ongathathwanga oshiyeke etransportini ititshala zikwazi uba sihambe abantwana bengakhange baphume baphela wow ititshala zinoshiya umntana yedwa esikolweni azikwazi nditsho mna lo uba ngaba khona nditsho ngabam abantwana uba ngaba khona umntwana uyewashiwe etransport kuyafowuna umqondile nomntwana uba akanantsikanga na ufowunelwa mnamzali ufowunelwa udrayiva baneenamba zikadrayiva baneenamba zomzali usecurity akana-allowance yokuya ngaphaya kwenantsika andazi uba ndizawunenzela kanjani ipicture esisikolo because sisikolo esisibiye apho ngasendlaleni awugqiba ungena nje igeyiti usecurity uhlala apho usecurity nokhetheka yinto yi-one bambize caretaker kodwa yi-security so bambize caretaker nam ndimazi caretaker bale ezihostel naphi so iyabhidisa and ke andiyazi ke uSepeterson lo ngoba kaloku eyona nto iyabhidisa kakhulu kuba ufika report emapoliseni ayiripotile emapoliseni ayixeshisa investigator esahamba nge-channels ke afike ngengomso abanqanqathe abangxolise kutheni ningenzanga nje kutheni ningabambanga kutheni ningathangani iyaqonda uba kaloku kufuneka uyihambe or sithetha ngomama ke lo ufika ngxolisa ii-colleagues ezi zakhe wenza ukuthi ii-colleagues zakhe zowengasebenzi phambili and ke through ke ukuva nomntwana wayesiwe ithile tuthuze kwi-social workers social workers zaza uthetha nomntwana umntwana ufika sevele wavala umlomo engathethi kwakungathi sithi ngoku oyi lo mntwana utheni engathethi siqhela udila nabantwana abane-4 years noma na-7 years utheni vela bekhali ke ngoku alwe yayibona alwe nabantu umama umama bana kutheni nizawufuna or ndinothisile ke obukhali kwakuthi kwigeneral uvele wekhali kahamba wade waxabana
police station Command. ethi kaloku wena ulipolisa uyazazi i-procedure ezilandelwayo ngoku athi avele athi akusopolisa nomntwana ndibuzayo don't asiyazi ke besingekho uyayibona but yindlela esiva ngayo Phaa eMatatila singathetha nabani onosinika into edikayo yile information efihlwayo kubana sinothetha nayo onosinika sentsho onoba sentweni athi hayi mana ngemini ngaloo mini zange kuthi and kwangela xesha kaNovember December itshindele xa yenziwa investigate amapolisa aya nezinja aya nantoni angifumani kwangabikho bathiwa case closed kwangudisela savula isikolo How's it been now? First time one for school. sesikamsi Peters kodwa kwakungesosakhe uqala nayo nansi-ke omnye Ayikho yini ethi isikolo sisibrother kangabaphosa? besingekeva ke asinawuzazi sithethe hayi besingekeva enye into le siphinde ke thina isiqalekise isibadala iyasiqalekisa into yepolitiki ngoba uhambe kuxoxwe kwezi-social media uthethe ukwenzela into yoba sekuthi umzekelo nanku lo mntu ayithetha phaya entweni lo engathi ligezi ethi bendisebenza khona apha efamini yalo tata ukuntoni xa sakubuzwa ngokuba ngubani igama lakhe dwe akalazi ukuhluze xa umamela in so much that itori yasematatiyela ii-parents zaphaya zazingekho ngokuyazi ngabalimi bembili ii-parents zaphaya zazingekho engabantu ababizwe ezilalini nabantu ababelantsikile because ii-parents bezibhidekile kuba ziqonda uba Ezi victims kuthiwa kukho abantu abazii-victims abantwana. bavele kaloku makeze nayo zathi ukuthi ngubani nobani sifuna ubava amatyala aphi heyi kodwa yenye ikheyisi le Ininzi le nto. Yeah. ke ayisowishile nani ningathethi ngayo Hayi so. no but ikhona into edibanayo kule information Story, yabo. No. Abasho utshela ngalo ngoku which is it's in a way yothi principal might not be like akayenzi lana awuthi akayenza andithi akayenzanga kodwa mna ngokunokwam andimdibanisi nelento nezisezo siyazi uba ke mna ngovele kuthiwa ucala lamabhulu but andimdibanisi ngoba kwayena uqale wangadityaniswa ngexesha besathi ukhethile unele ngawuthi wabeqadanisa ethi utheni ungambophisi kwatshawucina kwazo unika iintsuku ezimbini makabotshwe lo caretaker makathini so principal uzama ke ukuzidifendela ukuthi andikwazi kaloku vele ndithathe ndingathanga ndingenzanga u-A no-B no-C and nam ndiyabona uba xa ngoku nenantsika izawuye ibhutye igama lesikolo yalapho ke ngoku into uba ujonge isikolo sakho uba sizawuba sini uzawuthini nguwe ke feeling you're right with that. so Like whenever kubakho abantwana abafunda phaya akho nto like abamsola ngayo ngoprincipal abazi kwanto abathathu notata zange le nto nditsho uprincipal uhlala kwiofisi akayi yabo uprincipal simbona ngexesha xa kunee-meetings simbone xa kunezinantsika njenjenje papa yini ke and that's the rep waphela njalo ke uday 2 Mount Alief Eastern Cape.